พระคาถาเพิ่มบารมีให้เทวดาประจำตัว ทุกคนมีเทวดาประจำตัวคุ้มครองดูแลอยู่ แต่บางเทพมีบารมีที่หย่อนลง ฤทธานุภาพก็ไม่มาก จำจะต้องเพิ่มบารมีให้ด้วยการบำเพ็ญภาวนา ทำบุญสร้างกุศลอุทิศไปให้ จะได้เกิดรัศมีเรืองแสงเป็นประกาย เพื่อทั้งตนเองและเทวดาประจำตัวด้วย จะช่วยให้ท่านคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยโชคดี กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccareti. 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 Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccareti.